Non malom longri arlo prek jam mahawar long Mongvepi kejap akhir kangtang ragajok penangana abangphu bangphi atum hem-rit kanahok duna jok hem gacheterek nang sitame dulu labang so puthak tong sekot pen kisung ke phodun vek arat atum along hem-rit kachepar japon thuji aphan pura Assam Revenue and Disaster Management Minister Jogen Mohan hin pen ahawar tin along Deputy Commissioner satum aphansi Kerap ke pajir dunji aphan pin khatpon padulo Jangmipo niphai ingkoi themanar nisi labangso alam Assam Revenue and Disaster Management Minister Jogen Mohan ahin pen pangdak ponlo labangso hut kaningje pon ke non hejong longri arlo prek jama hawar long Mongvepi kiwang pen jok hem-rit kanahok dun hemalong ke pangreng pona pi pen chenglok munida pran kidam nang stame dulu la solong Assam government pen compensation pipajir pon popusi than pon labang so puthak hawar tinalong kido Deputy Commissioner satuma phansi panglen lepin pen Kerap ke pajir dunji aphan pin khat pon luputa than pon thu Mongvepi ke jabalong angtona hempena matsi na hokdun dera bang photuma phan ke lag isira suri ingkoi ana Kerap pipon po hem hinudun pachet pachada tuma phan bang ke suri phlian Kerap pajir pon po lapen bang soa Mongvepi pen apran ke dama joini a hemasor tuma phan lag phlian pipon po halapu arenga huki so tuma phana bangke lak hinian se ka chilang ponji aphan Kerap pajir ponpo labang so Mongvepi ke bang pen kisung ke phora da tuma phan kapa jog lapen Kerap ke pajir dunji aphan klikeb rahini National Disaster Response Force lapen Assam State Disaster Response Force idame asai cheklem pon bomlo puta thanpon State Desk report Kerap Long Live